jeuet lé geutanyoe. Ha, berarti meunyoe tanyoe makmum, nyoe tanyoe makmum, nyan berarti masbuk tanyoe, nyoe berarti jeuet tinggai ju Al-Fatihah nyan. Hana punca. Ha, sebab kan nyoe tacok teuk di teutinggai teuk. Nyoe teumpat teutinggai, siduek jiôh lhèe boh. Ya kan? Ha, siduek lhèe boh rukon, nyan berarti ka bateue seumayang geutanyoe. Ha. Nyan ka. Ha, berarti ka padum boh, ha? Dua boh ka. Dan demikian lagi membatalkan sembahyang. Ha. Menyengaja mendahului imamnya dengan dua rukun. Berarti ka awai tanyoe ngon makmum, ngon imum. Nyan bateue cit awai tanyoe. Nyang tiga? Imum mulai rukuk lom tanyoe ka Allahu Akbar. Kan nyang tiga tu? Ha? Nyang tiga ngon imum? Tiga hana peue. Hana peue. Cuma tu dah awai, ya. Ha, tiga hana peue. Nyang le bak bida le awai tu, bida. Aneuk miet dah. Le tiga. Aneuk miet. Aneuk miet. Ha? Aneuk miet. Aneuk miet cit awai. Nak duha le, nak ja awai bida makmum. Ya, aneuk miet. Awai bida. Teungku mantong Allah juga. Kaplak tu dah. Le kalon ah. Apa kan tu? Tanyoe likot. Iya. Bak kali likot, di likot, tak ka apa kan. Alif tak salah dia. Pakai dia kan lain likot ke. Buka ya. Oh, buka, buka. Tak, tapi piung mundur yang tapi baca, tapi piung mundur. Buka, buka, na teudeukah gob ni kan. Ha. Tutoh bèe. Wah, lôn peue nyang mudah. Laju lôn. Oh, bukan ya. Teudeukah gob. Bukan ya. Bukan lôn kalau ureueng lé kan. Nyang kai jak nyan kot deh. Nyang ka meuduek ureueng, ka meu'oh kira. Nyan ka, nyan berarti kana lhèe boh. Berarti nyang membatalkan sembahyang, nyang pertama idéh bunoe, berarti, ya, terdahulu dua boh rukun. Nyan berarti ka awai makmum, ka teulat imum. Awai imum dua boh rukun leubeh. Berarti nyan bateue tinggai makmum. Ha, ataupun nyang keudua awai makmum, nyan pih bateue. Ha, ya. Berarti nyan ban dua boh surah nyan, ha, bateue seumayang. Ha. Dan peupanyang rukun seumayang nyang paneuk. Lagèe, ya kan? Ha, iktidal ngon duek antara dua sujud. Iktidal nyan bèk leubeh panyang iktidal daripada dong Fatihah, dan duek antara dua sujud nyan bèk leubeh panyang nyan daripada tahiyat awai. Ha, meunyoe sampai teumpat lagèe nyan, maka bateue seumayang, bateue seumayang geutanyoe. Nyan dan ilèe. Lhèe boh nyang kana. Ha, kubat ni. Kadang na kamoe tanyong. Ha. Ha, nek kadang na kamoe tanyong, jeuet tanyong dua hana peue. Sabana, sabana, Wali. Sabana. Kalau tanya bahasa tu. Sabana. Sabana. Bahasa tahiyatul lah. Cepat, jangan situ sendiri. Di Teungku tu alih, tanya mantan dekat, nak pergi bah. Ke sini, ke sini. Tanya kalau nak pecah kabeh. Dia pun kali-kali, tanya mantan. Ya, habis you nak tu. Ya. Ya. Dia imum ka selesai. Assalamualaikum warahmatullah. Ha. Kan? Geutanyoe mantong. Mantong. Asyhadu an la ilaha illallah itu. Ha. Berarti kabeh tu sampai fil alamin, innaka hamidum majid. Karena nyan rukun. Selawat kepada Nabi nyan rukun, maka wajib habéh. Ha. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sampai fil alamin innaka hamidum majid, nyan tapeuhabéh ju. Berarti hana dikira memperlambat diri. Hana. Nyan inan cit ka selesai berarti. Cit ka selesai nah. Ha. Mah hana lé rukun nyang leubeh pada nyan pih. Ha. Ka habéh. Ka habéh rukun. Rukun cit taboh. Rukun tertib. Rukun tertib taboh tu. Nyan ka na dalam tertib. Ka. Dan demikian lagi membatalkan sembahyang menyengaja mendahulukan imamnya dengan dua rukun nyan ka. Dan demikian lagi membatalkan sembahyang dengan perbuatan tiga kali berturut-turut nyan bergerak. Bak bergerak tiga kali berturut-turut nyoe ka sama-sama tateupeue lé geutanyoe. Berarti bèk sampai meugerak-gerak sampai lhèe goe meuturot-turot. Meunyoe hana meuturot-turot, dak 100 goe hana peue. Penting bèk meuturot-turot. Peutrép-trép, perlahan-lahan, nah, sedikit demi sedikit. Nah, lhèe goe meuturot jih, lhèe gata. Lhèe gata. Di lam. Nyan han jeuet. Trép-trép tiga jeuet hana peue, dak 100 goe pih jeuet. Penting bèk meusambung. Bèk meusambung ni. Jadi, beuna jeda istilah jih. Beuna jeda di antara gerak yang pertama dengan gerak yang kedua. Beutrép. Nah. Kan ladôm tu, jaroe uneuk, jaroe uneuk tu. Iblih dia tu, kan kedua gerak meugerak ibu, jaroe, jaroe wie lah, jaroe. Jaroe, jaroe uneuk hana ibu, hana dia. Ibu jaroe wie, jaroe wie. Nah, si kan. Kan jaroe, jaroe uneuk. Nyan nah, nah, lagi kan. Kan. Ya. Jaroe wie, jaroe uneuk padahai kan, kan jaroe uneuk. Ibu tukar lah. Ni nyang bèk itom dah jaroe dia boleh kan. Ni ka beutôi-beutôi tadi. Nah. Tetapi tiada membatalkan perbuatan yang sedikit seperti menggerakkan ujung jari. Hah? Meugaru nyoe lam kitab ni. Nyan apa? Nyan gerak sedikit saja. Bèk meugerak mandum, tineuk mantong. Lam kitab I'anatut Talibin, kitab Al-Mahalli, tineuk boleh waktu nyan gerak sedikit nanti. Nyan hana dikira dia, ya. Dikira le, berarti nyan dihitung kepada gerak yang sedikit. Nah. Bèk nyang nyoe ka mandum. Ka mandum. Berarti nyoe ka meutuléh inoe, berarti nyan hana peue kalau gerak yang sedikit. Nah. Saya tu tapi lagi nyoe lepu na idang bagaimana? Ha, ke hanjeuet le ngulang. Tiga mantong aja. Tiga mantong. Nah, ataupun deuh bayang. Ha, tiga mantong, nyan apa? Ai deuh bayang, oh, ya, ya. Nyan apa? Tiga mantong. Ha. Maka nyan berarti hana peue, han bateue seumayang geutanyoe apabila gerak yang sedikit bunoe. Tineuk aneuk jaroe. Nyoe cit mandum lagèe nyoe. Oh, nyan hana peue tiga. Tiga hana peue. Ha. Nyang bèk le goe. Cakap tiga teuk lom, nyan berarti ka bateue. Ha, karena jih gerak itu sudah melebihi daripada tiga kali. Nah. Nyan ka. Dan demikian lagi, tiada membatalkan sembahyang menggerakkan lidah atau bibir. Berarti hana peue lidah. Mana ureueng laén ya? Hana. Orang tu, oh, lidah, main lidah keudroe. Mata nyoe lé bacaan-bacaan pane nyang teumé, kecuali hana buet lé, tu nyang laén tu. Tu peucike goe keudroe lidah. Mameh tu mah, oh, tu. Nyan berarti meunyoe sedikit nyan hana peue berarti. Nyan tiada membatalkan sembahyang kita gara-gara gerak lidah bunoe, hana peue. Ataupun gerak bibir nyan hana peue. Nah, cungke goe ngon lidah teungoh seumayang, ya. Nah, tapi bèk na kesan ngon meu'èh bateue cit. Nyan bateue kon rot menggerakkan bibir, tapi bateue rot meu'èh-meu'èh. Nah, rot bermain, rot nan bateue, bateue seumayang tanyoe. Tapi nyang le sijaroe meugerak. Nyo beutôi. Kadang pui keumeudamong lé nyoe ngon tiga tapi hana jubit. Oh, hana tiga tu. Hana tiga tu. Kiban. Nanti buat tarik tiga tu nyan ka bateue. Tapi hana nanti tamong lé nyoe. Ayo, nyoe. Ambil tapi tu, tapi sat lagi bantai tu, aku tagih tiga tu. Betul tu. Siteugak keudroe tu. Ai tamong dalam tu. Mungkin muka dua ge bateue. Dua ge boleh ke? Lhèe ge kan nyoe ka, nyoe kan. Yo. Ferdi. Ferdi sakét. Sakét, sakét. Itu kalau dia tu. Oh. Itu kalau dia. Kamu kan. Wat, nyoe ka gahi bunoe. Ba tiga. Nyoe ka tiga. Tiga tik ka dua. Nah. Assalamualaikum. Ha, kiban. Ha. Nyoe kiban. Ha. Ha, peugah ju, nyoe teungoh majlis, ha. An-Najatul Asyraf. Asyraf. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. An-Najatul Asyraf. Raf. Asyraf, ha? Asyraf. Nah, kan dia kata sakit, bukan ya, ya, dari STM, dari lapang. Kaget lah. Assalamualaikum. Kau sakit, ah. Kau sakit, Fadli? Ha? Kau sakit? Aku bukan dia kata sakit, baru iya. Tiga tapi liang ni ku. Kau pikir nak janji apa nya? Pikir janji apa nya, apa kenduri. Allah Taala kan? Nyan berarti nyang peureulèe peugah bahwasanya nyan berarti hana peue, ya kan? Kalau bergerak yang sedikit bunoe. Lagèe pineuk aneuk jaroe. Hana peue. Dah. Dan demikian lagi tiada membatalkan sembahyang menggerakkan lidah atau bibir nyan kali cit. Berarti nyan hana bateue sembahyang tanyoe. Nyan ka. Tiada batal sembahyang, tetapi batal sembahyang jika makan dan minum. Na makan, na minum, teungoh seumayang, nyan berarti juga bateue seumayang geutanyoe apabila terminum ataupun sedikit daripada makanan ataupun minuman. Ai teuh makanan nan terasa asin. Ini aneuk campli. Ka teuka taot tu, nyan berarti bateue seumayang tanyoe walaupun hanya sineuk campli. Sineuk aneuk campli, ya kan? Teukab lé geutanyoe, nyan berarti bateue seumayang geutanyoe. Ie meunyoe terasa asin, manis, sisa makanan bunoe. Ma meunyoe hana sisa makanan, hana peue. Ie ludah biasa nyang gleh nyan, hana peue. Hanjeuet cit. Teungoh seumayang kan? Watèe galak seumayang. Tak, oh, jeuet hana peue, nyang luwa seumayang hana peue. Ha, meunyoe luwa seumayang tu, nyan jeuet, jeuet Aqua kan, jeuet Sprite, jeuet Fanta, Aqua Imum kan. Ha, Aqua Imum no. Kau mantong nyan nyum Fanta apa? Hanjeuet nyoe nyum Fanta tateulan keu teungoh seumayang, nyan hanjeuet. Sigohlom seumayang nyoe jeuet Fanta. Hana tarah babah. Teungoh seumayang, meuteurasa teuk Fanta nyan, teuôt, taôt deungon ie ludah nyan. Nyan bateue seumayang. Karena sengaja makan dan sengaja minum. Nah. Ramé wak beuet nyan. Awak ke? Wak beuet Quran 40. 40. Bang Maiman. Oh, nujoh. Oh, nujoh, nujoh. Ai. Yang dia cakap ni. Cakap ni, ya. Tolong. Untuk apa? Lewat. Oh, iya. Apa? Si, alah, si Beng. Nyan, nyan. Kadang nak kemudian nyoe. Ha, bèk beupanyang that. Ha. Nyang panyang that pih peuneng jeuet nyoe. Nek, nan mayang di, nek. Ini nak peugah untuk bunoe. Nyoe kadang lé tapajoh makanan, hana guna jeuet ie. Nyoe tarah babah mantong. Lam kampung kan mantong meukumat, ya. Mantong meukumat. Mantong terasa. Mantong terasa. Mantong terasa. Mungkin nyoe mantong terasa makanan dan minuman, nyoe berarti hanjeuet taôt ie ludah tanyoe nyang terasa makanan dan terasa minuman. Berarti peuteun dah, Mek. Kiban? Nangkeuh nanggroe jih takumur-kumur lé teungoh seumayang. Nangkeuh dua. Nangkeuh dua ada kumur. Ada iduek inoe. Oh, kali dah usaha dah boleh. Oh, ya. Penting nak kumur-kumur. Nyoe nyang hana kumur-kumur. Tapi nyoe kali takumur-kumur, kali tausaha, ternyata mantong na terasa mungkin nyan cuma bekasan. Lam hukum, lam hukum. Rata-rata meuteuk. Beukasan. Hai dan lé nyan. Ha, tapi barang ka hana lé, cuman na beukasan rasa, ha. Nyan hana peue berarti nyan. Jangan di luar. Kadang-kadang hana tajép ie ka hana lewat jih. Nyang keu di luar. Di luar babah nyoe. Tapi luar babah, lam babah. Ya. Lagi dalam tu. Cit ka dalam. Kan. Ha, dan batal lagi solat, ha, karena berubah niat. Ha, karena berubah niat. Mubah niet. Ya, betul. Ya, betul. Jadi, maksud mubah niet lagèe teupeugah roh nyan, ya. Teungoh seumayang, teuingat nyan nitô ujeuen teuk, keu ulôn seumayang. Bak kut ija. Ija bak uroe ma adèe. Jameun lé adèe plik. Jameun inék nyan, watèe teungoh seumayang, teuingat nyan nitô ujeuen. Keu ulôn seumayang bak kut plik adèe. Ataupun teungku madé padé. Lagèe nyan cit, nyoe teungoh seumayang teuingat. Meunyoe itôh ujeuen ateueh, keu ulôn seumayang keu kut padé. Nyan teuingat lam até. Nyan meunyoe lagèe nyan teuingat lam até, nyan berarti sama dengan berubah niat. Nyan kon watèe itôh ujeuen reuloh seumayang. Watèe na taniet nyan, watèe teuingat lam até, watèe nyan bateue seumayang. Ha, sabab na niet reuloh seumayang. Ateueh meunyoe itôh ujeuen, keu ulôn seumayang. Nyan bak niet keu ulôn seumayang, kon ateueh watèe itôh ujeuen. Tapi watèe taniet nyan ka bateue. Ha. Nyoe meunyoe troh nitô. Ya kan? Meunyoe troh nitô, ting, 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 keu ulôn seumayang. Nyan ka watèe trok nitô, nitô tan troh, seumayang ka lheueh. Atau kon kalau bagah seumayang beutôi, kiban? Nyoe bagah na peue. Balap. Balap, nyan tiah na peue nyoe balap. Nyoe troh nitô balap ju tu. Nyan na peue. Nyoe kon cit niet reuloh seumayang. Nyan reuloh seumayang kon watèe troh nyang taniet nyan. Watèe taniet nyan cit ka reuloh seumayang tanyoe. Hana payah tareuloh lé. Ha. Keunan nyoe lagèe nyan. Nyoe trok ngon lôn teuk, reuloh seumayang teuk. Ha, ai na geuh. Nyang paleng peugah nyan watèe taniet nyan ju ka reuloh nyan. Kon ateueh watèe troh rencana tanyoe, kon watèe nyan. Nah, watèe niet nyan ju cit ka reuloh. Ha. Nah, nyan ka. Laén nyan peue na geutanyoe? Nah. Peue na keumbali nyang na persoalan dalam uroe-uroe tanyoe? Ka hana tamita masalah lé, jadi ka jarang tamita masalah. Nyan ilèe tamita masalah tu. Ngaji keu ileumèe, ya. Nyan ka jarang tamita masalah. Ka. Kemudian, ya, batal lom sembahyang karena gugur najis. Mana gugur nyan rhot najis. Teungoh seumayang rhot èk cicak ateueh ulèe tanyoe. Boh najis nyang basah, ya, ataupun najis nyang kering. Ya, hana ta-usaha untuk pinah. Rhot ateueh kupiah, ha, meudeh nyoe. Teuduek inoe. Ya. Meunyoe nyang basah, ngon kupiah tiek ju keudeh nyan, hana peue. Meunyoe nyang kering, pinah nyan mantong. Pinah mantong èk cicak. Karena nyang kering nyan hana keunong bak tanyoe. Tapi nyang basah kan ie nyan kan keunong. Ie nyan nyang basah nyan kan najis. Maka meulengkek bak peci tanyoe, nyan berarti ngon peci payah tabôh. Nyan hana bateue. Tapi meunyoe hana lagèe nyan bateue. Èk cicak tabieu ju inoe. Ha? Kecuali hana teupeue nyoe. Ah, kecuali hana teupeue. Nah, hana teupeue, nyan hana persoalan. Cicak kan rata-rata itu. Tapi tinggai seumayang kan mungkin. Nah, pandai na ada lain sibuk seumayang. Ha. Ya, hana masalah. Hana masalah. Hana beutôi. Dia tidak tahu. Hana beutôi itu. Tapi lôn na pernah, no. Jago ke? Ka jago. Kata cit dia segala. Nah, segala seumayang nyoe. Karena batah. Oh. Karena batahnya lengket batah yuk tanyoe. Kecuali tu, tu nyoe tu anak tu. Sebab nyoe tu hana lengket batahnya. Hana batah. Nah, maka najisnya gèt ju deh. Nyan lah. Nyan dah kena bakso dah nyoe. Nyoe bajèe na peue? Nah, nyan nyang kering, ya? Ya. Nyang kering. Nah, nyan berarti yang membatalkan salat geutanyoe. Nah, maka nyoe keu taperhatikan geutanyoe, nyoe bak bateue-bateue seumayang nyoe. Nah, kadang-kadang hana sengaja lé geutanyoe ka talakukan yang membatalkan seumayang, yang membatalkan seumayang geutanyoe. Nah, ka. Kemudian bateue seumayang lom murtad. Murtad. Nah, murtad tu, makna murtad nyoe teubiet daripada agama Islam. Dipikir lah nyoe, hai tamong Islam lagi, mangat tamong kafé tu. Nah, nyan teuka seumayang. Nyan berarti ka murtad nyan. Ya kan? Murtad tanyoe ka takheun hana mangat tamong Islam, mangat tamong kafé. Dan dia tuan seumayang. Habis watèe-watèe tu. Dan bubuk pula, duduk nanti kan. Ya kan? Nyoe berarti termasuk perbuatan murtad ni. Nah, maka jih tanyoe bèk na niet nyang macam-macam untuk teubiet daripada agama Islam. Nyan riddah. Lam kitab ini riddah, yaitu murtad, teubiet daripada agama Islam. Nah, kan. Kemudian bateue seumayang lom terbuka aurat. Nyan tanyoe ureueng agam nyata. Deuh warna kulét, bolong ija keunong rukok. Nyan tanyoe ureueng agam nyang meurukok biasa kayém nyan deungon ateueh ija. Mah ija nyan kon lam tajaga. Ha, ong ka karab kau tutup teugaga. Oh, trok u masjid, oh ma ija nyoe nyan payah balek ju. Bubèk deuh kulét tanyoe. Meunyoe deuh kulét tanyoe rot teubuka nyan, nyan berarti bateue seumayang tanyoe. Meunyoe hana deuh, hana peue. Hana deuh, hana peue. Likot dia mulai, bolong. Ai, bolong bèk deuh kulét tanyoe cit, keunong tempak deuh. Dah hana deuh, beutôi. Bagi kulét tanyoe hana deuh mulai peugah. Aurat tanyoe kulét. Mau likot bah hana deuh. Ka, idih keunan igop. Idih keunan igop. Idih keunan igop, tak pancit. Ayam dapek ni lalu lalang. Ah, Pak Haji, nyoe naung galam mati deuh. Ha, nampak aurat, aurat geutanyoe. Kulét, warna kulét. Nyoe hana deuh dah likot. Ikalon lego. Ha, terbuka aurat, nyan berarti termasuk salah satu batal seumayang geutanyoe. Ha, itu lagi tanyoe seumayang binéh laôt. Kon tiga apa? Angén. Angén. Ha? Teungoh baca tapi ami pok angén teuga. Kan? Ka tilok nyai jakuk nyentuk bagah na pun. Ha, ataupun, ya kan? Ha, rek jakong na nyoe, tarék bak bagah. Ha, nyan apa? Tarék bak bagah ya. Cuman bèk le tak gerak cit. Dengan rek peuet ju. Tengah binan le gerak. Ha, nyan berarti jangan terlalu banyak bergerak, jangan sampai bergerak sampai tiga kali. Ha. Berarti terbuka auratnya, nyan berarti termasuk daripada yang membatalkan sembahyang geutanyoe. Berarti, jadi tanyoe biasa ureueng agam, nyoe berarti ija bolong, nyoe berarti kadang-kadang meukarat, nyoe ketika tanyoe sembahyang, deuh bolong nyan, nyan berarti tanyoe bateue sembahyang hana sah. Nah. Keujeuet, takalon ilèe tapeuriksa ilèe. Nah, nyoe hana tapeuriksa, berarti 'oh ban deuh, nyan berarti bateue seumayang. Rot ija seumayang. Taduek ju. Hanjeuet tacok dong lom. Kana watèe dong kan? Hana, keu bèk taikat tamat lagi. Ka keuh mak sabe ju. Watèe sujud lah, dikali. Kan. Dah buka jaroe, sujud. Tak buet jaroe nyan sunat. Tok aurat wajib. Oh, tok aurat wajib. Oke, mak ju jaroe nyan ni. Kadang hana mungkin diikat lé. Ka lheueh seumayang pih hanyut. Meudeca. Ka keuh mak mantong untuk tok aurat. Seumayang ju hana geurak jaroe lé di blang. Berarti mak tiblah jaroe, ngat bèk rhot di jakong, seumayang ju ubé mungkin. Ha, sebab beuet jaroe nyan, nyan hai'ah. Nyan sunat lam seumayang, jeuet tatinggai. Karena mudarat. Sementara tok aurat nyan wajib. Taikat-ikat ija teungoh seumayang, bateue seumayang. Gara-gara banyak kali bergerak. Ha, berarti mak ju jaroe tiblah, seumayang ju bagaimana mungkin ia. Ha, karena mengangkat tangan dalam sembahyang itu, nyan berarti hai'ah, sunat artinya. Ha. Nyan terbuka aurat. Tetapi tiada batal sembahyang jika, dibukakan angin. Nyang geupeugah bunoe. Dibuka lé angin, kon dibuka, tapi buka lé gob tu. Ataupun dibuka lé aneuk tu. Oh, aneuk, tarék jakong ya. Ya péng, ya péng, aneuk deungoe. Eh, tarék ju. Awal teuma nyang likot. Nyoe cit lam kandék, péng. Nah. Eh? Oh, jameun keu lam kandék beuteupeue, nyoe lam kandék beuteupeue, ya, tarék ju jakong ni. Nyan bateue. Nah. Nah, tapi meunyoe hana kon buet tanyoe, nyan bagah-bagah ratu. Nah, bèk mata bubiyeu. Ditarék lé aneuk, bubiyeu cit. Bah buka kon buka, buka lé aneuk. Nah, tetap bateue cit. Karena kita biarkan. Ataupun ditiup angin. Dan biarkan mah kon buka, ditiup angin. Berarti meunyoe dibiarkan, nyan tetap membatalkan sembahyang, tetap batal sembahyang teuh. Bateue cit nyan. Nah. Ka. Kemudian batal lagi seumayang geutanyoe memalingkan dada geutanyoe. Nyan seumayang lam kapai laôt. Memalingkan dada kon lé menghadap kiblat. Seumayang lam kapai, awak meubot, seumayang lam bot, bot jak ju, kapai laôt jak ju, seumayang lam kapai. Kadang-kadang balek-balek arah. Ha, nyan berarti ketika hana lé menghadap dada tanyoe bak kiblat, nyan bateue seumayang. Jadi tanyoe hana peudong lé bot nyan. Ha, nyoe lam kitab deh, surah deh rakét. Rakét, nyoe tanyoe jameun kan peue pilih-pilih kayèe, pilih-pilih kan rot krueng rata-rata nyan. Nyan peudong lé rakét nyan, ikat rakét, seumayang rakét. Bèk mubah-ubah kiblat. Apabila hana lé menghadap kiblat, nyan berarti bateue, bateue. Ha. Seumayang lam kapai cit. Geutanyoe paih watèe jak u Ka'bah, watèe jak u Haram. Nyan cit ka keudeh keu. Nyan laén teuh. Ma masalah jih teuh seumayang nyan, teuma menghadap kiblat na tu seumayang hana bareh. Ya, hana ie. Hana ie. Kiban na? Tayamum. Tayamum beuna abèe, abèe nyan dari tanoh. Hana, hana. Hana abèe, pane abèe lam pesawat. Dak na abèe, pane abèe tamong keunan. Hana. Ma kiban cit? Han keuh hana tayamum berarti. Berarti seumayang ju. Hanjeuet cit. Hanjeuet cit. Cit harôh tayamum bak tanoh keudroe. Peugèt tanoh untuk tayamum. Nyan keuh jinoe lam peraturan jinoe jeuet. Macam-macam. Jadi nyang peureulèe peugah rot teuh cara jeuet. Sebab syarat tayamum nyan harus abèe-abèe tersebut berasal dari tanah yang suci. Kan jeuet cit peugah hana tayamum, hana wudu, seumayang ju hana seumayang. Darurat. Nyan. Darurat. Jadi nyan ni na keadaan darurat. Na keadaan tu nyoe tu ideh. Hana seumayang tinggai tu. Hana ie, hana sapeue. Gimana? Jadi nyan tu na seumayang hormat watèe. Lam penjara. Lam penjara hana mungkin berwudu. Ya. Ha, hana nyan seumayang ju, nyan seumayang hormat watèe na. Apabila meninggai, seumayang nyan ka sah. Tapi apabila hana meninggai, berarti wajib gantoe. Ha. Nyan nan jih seumayang hormat watèe. Ha. Daripada hana seumayang. Ya. Ha, maté dia. Hana seumayang. Kon nyan cerita. Alhamdulillah, ka troh. Ha, berarti. Nyang keu nyan berarti yang bisa membatalkan seumayang geutanyoe apabila berpaling dada geutanyoe. Nyoe paling wajah, ya, hana peue. Makruh mantong. Teungoh seumayang kalon wie, kalon uneuen. Pernah ni? Seumayang leuet hana peue bèk pih. Jadi nak mata nyoe, Ha, keu makruh. Hana pahala seumayang lagèe nyan. Seumayang sah hana bateue. Nyan lé kalon idéh bak bintéh, kalon keudéh, kalon keudéh. Kalon luwa, paih idong ka tingkap luwa. Oh, dah langkah cak kodi ya. Kenapa yang kenyang ni? Bang, dia mak dia. Nek. Nek, boh pun mak dia. Kau nyang mangat baju boh dong. Eh, mak dong, mak. Bèk tiga ada baju boh, baju mak tiga go. Tani ya? Nah, nyoe pih lampu ah. Nyoe boh. Nyoe mak boh. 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 Lam boh kana mandum. Nyan ka. Ha, berarti nyang peureulèe peugah, nyan berarti memalingkan dada geutanyoe kon bak ain kiblat lé, kon bak jihat kiblat, kon arah lé keu kiblat, itu berarti membatalkan seumayang geutanyoe. Nah, jeuet bagi tanyoe, nah, taperhatikan. Biasa bagi yang musafir, bagi yang musafir, yang seumayang lam bot ataupun dalam kapai, ataupun lam pesawat. Nah, nyoe pesawat jak u Arab nyan ka jeuet tapeugah tika keu geudeh, kan? Nah, nah, masalah. Mak, sang hana persoalan nyan nyoe seumayang nyoe arah geudeh. Karena tanyoe teutap mata uroe lhôk. Nyoe jak geudeh. Teutap mata uroe lhôk. Nyoe leuhô inoe tok lé leuhô cit. Cok uroe timang inoe kan, tok lé cok uroe timang mantong geudeh. Karena mata uroe tiga ngon pesawat jak. Berarti kan maju dah, mata uroe. Jadi nyoe ureueng jak haji cit lagèe nyan. Nyoe leuhô deh inoe, tok lé leuhô cit mantong. Hana. Teupok ka tok deh teupok tu. Oh, ka tok deh teupok. Oh, karena dia jak teutap mata uroe jak. Nyoe dari tanyoe Aceh. Kan keudeh bak arah kiblat, ya kan? Keudeh bak arah kiblat. Nah. Nah, berarti lagèe nyan lah berarti yang membatalkan seumayang geutanyoe. Nyan bateue seumayang geutanyoe. Nah. Nyan nan ilèe. Nah, dua penyang that. Ha? Nah, kadang na keumutanyong lom. Nyan bak ureueng jak u laôt kiban nyoe, ah? Nyan kira nyan cit. Awak peudong bot ya. Untuk watèe tapeudong, meudawa keudeh. Ka keuh. Jadi ngon tadong, untuk kamu boleh bot kamu tak buta. Untuk hanya boleh buta. Gumbang kawa. Nyang buta-buta, hantar seumayang. Ketika dah tanya, hana lé madap kiblat. Maka hak wajéb menghadap, wajéb menghadap kiblat. Nyang keujeuet seumayang, hak wajéb peudong, peudong bot. Wajéb peudong kapai laôt. Lagèe-lagèe nyoe jak ngon bot lah. Enggak. Jadi lé rati laôt. Apa tahu keudeh? Apa? Ada peudong kadang bot kan titok angén, i lé, iputa lé keunoe angén. Nyoe watèe iputa nyan beutôi. Ah, iputa lé keudeh. Agak aku ikat berarti tik tak oh lé boh sagoe berarti bèk puta lé. Ah, ikat. Mai je, hana ikat tapi kalau tak oh ka jeuet ikat. Hana, kau ada hantar mah. Ah, hantar seumayang berarti apabila tanyoe hana menghadap lé kiblat. Hana menghadap lé kiblat. Karena na deungoe-deungoe peugah-peugah, ha. Yang penting watèe tacok niet nyan, nyan menghadap kiblat. Masalah lé nyan keumi puta-puta ulèe bot, nyan na puléh. Nyan cit lagèe nyan, nyan seumayang wajéb. Laén seumayang sunat tu. Dia cit kana huköm droe. Seumayang sunat jak u keudè droe seumayang sunat mutlak. Ya, seumayang sunat mutlak kon sunat laén. Usalli sunnatan mantong. Sengaja lôn seumayang sunat dua rakaat karena Allah Taala. Nyan berarti sunat mutlak nan jih. Ha, nyan. Phon watèe niet menghadap kiblat, nyan beurangkat peugah keudeh, kiblat keudeh, beurangkat peugah keudeh, ya. Ya. Watèe rukuk, watèe honda, isyarah mantong. Ha, nyoe rukuk mati. Nyoe sujud mati. Sampai pak sujud di pak gop. Betul, bukan isyarah-isyarah mantong. Nyan ka hase pahala seumayang sunat. Nyan seumayang sunat, seumayang sunat pun hana mandum sunat, sunat mutlak mantong. Sunat nyang meuikat ngon watèe jeuet. Seumayang ba'diyah, qabliyah jeuet. Seumayang bak raya ka meuikat watèe bak raya. Seumayang tarawih jeuet. Seumayang sunat mutlak mantong. Nyang hana meuikat ngon watèe. Peue seumayang sunat mantong. Usalli sunnata, ya, rak'ataini lillahi ta'ala. Sengaja lôn seumayang sunat dua rakaat karena Allah Taala. Ka jeuet nyan. Nyan seumayang sunat mutlak nyan. Ha, nyan kana pahala. Ha, tu, assalamualaikum, assalamualaikum. Ha. Nyan lagèe nyan, nyan seumayang sunat mutlak. Lagèe nyan hana. Ha, hanjeuet hantar seumayang. Apabila hana menghadap kiblat. Ha. Belum tanyong awak. Tadi. Nyoe seumayang lam muprang lagi, bang? Nyan na peraturan tu. Ah, bila tadong kena tembak. Ha? Tadong kena tembak. Lagi, bang? Ha. Tae. Tae. Tanyong. Nya. Namun tinggai ni. Ataupun plueng. Namun tinggai ni. Ha? Ya. Ataupun plueng teungoh na hana tadong na, dia taplueng yue. Nyan teungoh seumayang, seumayang yue, hana rela seumayang. Plueng yue. Seumayang teungoh plueng. Ha? Meusoe, jak meusoe. Nyan seumayang yue bagaimana yang mungkin. Lam kitab meunan peugah. Seumayang kiban nyang mungkin. Oh, dia mutoh tukui, maksudnya. Tik jenguk lom tu. Kiban seumayang yue. Beudé bak jaroe. Oh, nyoe mangat tu, ateueh ngoh ka karu. Maksudnya keu mak meuria, dah pelah.